olikoki onguyise wamakoki wonke ongumtyholi uSathane uDiabolosi ngokwakhe. Uthi uThixo ndifuna ukusindisa, uthetha nasefowunini uthi hayi ndilapha emall, awukho nasemall, uyaxoka uyazazi uba uyaxoka, ikwenze ixoki le fowuni. Ndithe ndizothetha nawe khawundive namhlanje, sisekuwe sithi yeka isono, mkhumbule kaloku uYesu uba uyakuthanda, ufuna nje uyeka isono, awuzazi uba uzawufa nini. Khawuzibuze wena uzawufa nini, awuzazi. Ikhona ulumko oThixo abenzileyo ubangazi umuntu uba uzawufa nini, kodwa athi kuye guquka uphile impilo elungileyo. Athi funa umbuso wezulu nokulunga kwako, hamba ngokulungileyo, hamba ngokulungileyo emhlabeni. Athi kutheni uzawufakela izinto zefake nje entloko, kutheni uzawuhamba ngebhrukhwe nje, ndithe ibhrukhwe yomfana wena wayithatha wayifaka kuwe, wabonisa ubunqunu bakho, uhamba emhlabeni nje ungcolisa umhlaba, uhamba emhlabeni nje ungcolisa amadoda atshatileyo notshata, atshatile yarhalela kodwa ngenxeba unqunu wena. Ubonisa ngomzimba wakho uThixo aphe wona, ubonisa ngomzimba wakho uThixo aphe wona, ubonisa umhlaba awenzileyo. Intsho kaloku iBhayibhile entoba nguThixo wenze umhlaba, waze wabeka umthetho kulo mhlaba owokuphila, uba umntu makaphile njani na emhlabeni, mawuphile ngaphandle kwesono. Yiyo yokuba into ayifunayo uThixo uba phila ngaphandle kwesono. Uba ulala naye uthe mawumtshate, umtshatile na lo ulala naye. Uthi ngoku sewutshatile uhambe uyolala ngaphandle, awunayo i-order wena, awunayo i-order, but there is the one who will give you that order. He says take the order right now while you are still in this world, while you can still laugh, while you can still eat in this world. There is a place that He has prepared for those who don't want to listen. There is a place that is called hell that is prepared for you, child of God. Even though God loves you so much, there is a time that it will end. It will end that time. The time of mercy and grace will end, and the time of love will end when God says, come and give an account on how you have lived in this world. There is a time that you will give an account. Look on it, ithi ngoma wethwa embusweni ngelinye ilanga uzophendula ngoma wethwa embusweni ngelinye ilanga uzophendula ngelinye ilanga uzophendula ngelinye ilanga uzophendula ngoma wethwa embusweni ngelinye ilanga uzophendula wena wedwa embusweni ngelinye ilanga uzophendula ngelinye ilanga uzophendula ngelinye ilanga uzophendula ngelinye ilanga uzophendula ngelinye ilanga. Libekiwe kelo langa lophendula okwangoku usaphile ukuthi inceba nosese uba maguquke uyeke isono. Likhona kelo langa libekiwe lona, awulazi ucima wena usazawukhula kulo mhlaba, kodwa wazi uba uThixo umthe uzawuphelela kule ndawo ozawuphendula ngelinye ilanga udibene naye esithi ndithe kuwe mawuyeke isono, ndikubonisa uthando owaliphendula uthando lwam. Nabantwana bam ndibasuse eJoburg uba mawazothetha nawe eBhayi uba kukhona ukuphila ngaphandle kwesono, kodwa wandihleka wena, ndikubonisa uba awumelekanga uba mawuphelise isithanga ngaphandle, hayi zihalisa amadoda.